Yes, menang. Itu kenapa, San? Muka tuh kok begitu, udah kayak perut mama lagi senam aja. Bacot lu tai. Aduh, bau dong gua. Lu kenapa? Udah aja sih curhat sama gua. Tahu gua bingung. Punya pacar kayak nggak punya pacar. Udah sayang dia malah ngilang gitu aja. Sial, sial. Hilang-hilangan. Udah kayak setan aja dia hilang-hilangan mulu. Nggak lucu, sial. Udah lah, San. Kalau dia benar-benar sayang sama lu, dia pasti bakal ngasih tahu lu kenapa dia bisa ngilang-hilang kayak gitu. Ya gua ngerti. Cuma kalau ada apa-apa tuh kasih kabar. Lah gua WA, padahal di online malah nggak dibalas. Kan pikiran gue jadi nggak enggak. Gue udah capek lah main-main. Gue mau serius. Sekalinya serius, dia malah bikin gue ragu. Iya juga sih, kalau cewek itu pintar nutupin rahasia. Lah kita boro-boro mau nutupin rahasia, baru semenit aja udah ketahuan. Biarin aja. Mungkin saat ini gue sayang banget sama dia. Tapi lihat suatu saat nanti dia butuh gue bakal mainin hati dia. Biar dia tahu sakitnya digantung kayak gini.